Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр дьэрэ бүгүн биһиги Патриот диэн байыаннай патриотическай кулуупка кэллибит. Онтон бу кулуубу салайар киһинэн буолар өрөспүүбүлүкэ национальнай спортивнай ытыыга федерациятын председателэ, байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрэ уонна полковник отставкаҕа сылдьар онтон элбэх горячий точка кыттыылааҕа Иван Маркович Гурьев. Здоровья, Иван Маркович. Онно удьуоларын кытары турар, здороваларын уолаттар. Учредителлэр. Учредителлэр. Клуба. Бу клуб учредителлэрэ, онон дьэ билигин дьэ Иван Маркович клубун көрдөрөр. Бытта. Да, Дьэ маннаттан бу 50 лет Советской армии диэн уулуссаҕа үчүгэй баайдык дьэ бэйэлэрэ туттаннар тиир оҥороннор манна дьэ уолаттары мунньан дьарыктыыбыт да. Оннук. Чэ билигин отто уолтарга көрө барабыт да? Да, да. Чэ кэпсии кэпсии барыахха. Манан барабыт да? Манан ду. Манан быһалыы сылдьаллар военныйдар. Как Суворов курдук через Альпы. Ага. Дьэрэ. Дьэ вопростаргытын бэртлээн бэйэ пэттэн иһэппит. Дьэрэ Иван Маркович, отто байынна киһи буллаан дьэ. Да, да, профессиональный. Үйэҕин үйэн хаан тухары бу байынна дьыалаах олоххунан аабыт киһигин. Онуттан билигин оттон урукку курдук патриотическай иитиигэ болҕомто ууруллубат курдук буоллаа дии. Тоҕо? Оттон иһин бар дии саныгын дуу? Дьоо, дьэ, блин, наоборот, элбээн эрэр дии. Ээ. Бу СВО хаалыныаттала наконец-то дьэйдээтилэр. А так, чисто символически бар буолла. Онон манан, но суть патриотизма до конца не раскрыли диэххэ. Ото бу патриот диэн кулуупкутун хаһан тэрийбиккитий? Төһө ырааттай? Бу кулууп тэриллибитэ 2011-гэ онтон аһаҕалаан үлэлиибит, учредителлэри көрдүгүт. Основная задача диэн первое привить любовь к родине. Оннук. Каждый должен любить родину. Большую, малую. Ол иһин биһиэхэ манна директор дьоннорбут игин раз профессиялар бары бааллар. Ээ. Электрик инженердар диэн, бывший диверсаннар диэн, УПСИНнар диэн, бу көрбөккүт бизнесменнэр диэн, сылгыһыттар тойонноро диэн. Бары кэлэн дьарыктаналлар да? Дьарыктаналлар, оҕолорун аҕалаллар. Вот. Эмээххиттэрин илдьэ кэлэллэр. Ийэлэрин аҕаларын аҕалан булчуттар буолалларын көрдөрөллөр. Ага. Это главное ба. Дьэрэ, манна оттон Бу ытар манна уолаттарбыт саҥа мустубуттар. упражнение. Ага. Барыларын билиһиннэрэр наата суох, аҥаардара секретный сотрудниктар. О, педагогтар эрэ көрдөрөбүн. Педагог, пожарный, директор школы, инженер-строитель, кузнец, главный инженер, УПСИН, самый лучший сантехник республики, сылгыһыттар тойонноро Каманна Богдан, будущий чемпион, Өлүөхүмэ уола. Вот. Бу учредитель. Вот. Игорь Семенович Мельчинов. Биһи манна бу дьону ытарга үөрэтэбит. Билэн чуваттар готовьтесь, туохтар кэлэн эрэ стоятабыт. Мин Афгаҥҥа эн элбэхтэ дьарыктаабытым. Көрөн эрэ манта. Бу манна көрөр бу тииккэ тураннар маннык ытыахтаахтар. һэ? Антан киинэ була тиит таһыгар туйдураллар. Тугу да көстүбэт. Бу оскуола директорын көрүн. Кыратык сыһа турар. Но кини булчут булла дии. Бу эмиэ булчут турар, хөпкө турар. Кузнец үчүгэй, диверсант еще үчүгэй. Бары с колена покажите. Бу специально оҥоһуллубут дьону үөрэтэргэ, саһарга, саһан туран ытарга. Снайпердар, ботаттар бу маннык каждый боец должен. Кыҥа-кыҥа Васильевич. Хас биирдии халлаан билиэхтээх диye. Команднык үөрэтиэхтаахтар, һэ? Биһи Афгаҥҥа маннык бэлэмниир дьону. Ээ. Биһи пограничниктар маннык бэлэмниибит. Билин көрө телевизоры көрө көрөбүн ким эрэ мөйүөхпүн наһаа баҕарабын, дурнаһыттан устуохпун баҕарабын. Такие люди не должны готовить людей к войне. Ити бинтиэпкэлэри туох диэн ааттааҕый? Бу Вальтер диэннэр немецкэй винтовкалар. Вот. Бу маннык винтовкалар 300 тыһыынчалаахтар. Бу манан Манчаары ыталлар. Маннык диэтин да? Маннык складарын хаһан. Сыһаннаах паайкар. Еще просыла. Кэлэн дьарыктаныыһы үчүгэй Өбүгэлэрим булчуттар бу. Вообще көрөр бу. Мы потомки победителей диэн дии. Тылай ыытабыт. Красивый барыта под этим девизом барар. Сугуоха он аттыла барыта маннык биһи потомки победителей и мы победим балаһанньалары көрдөрүөм. Бу историянан дьарыктанабыт, э? Наһаа үчүгэй. Ойуунускай Якутская национальная военная школа диэн. Инициативатынан тохтообут. Ону бу турар военнайдар бааллар дии. Аатырбыт Оллооноттор бааллар, инна Габышевтар бааллар, Андроповпут бааллар, ин бары манна бааллар. Березин диэн баар эппитэ. Мин аймаҕым буолачча. Мин Березинмин деме. Э, Березин диэн да. Аймаҕын да була Эһэн дуу, хос эһэн да буолуон сөп. Бултуурга уонна дьыалаҕа дьарыктанар сир. Дьарыктанар сир. 10 метрэ сүүрбэ 34 биир уоҥҥа тиийэкэ. Ээ. Барыта пневматика. Аа, бу бар ыраатан иһэр диye. Пневматиканан дьарыктанар. Онтон билигин дьэ бистилиэти көрө барабыт дии. Бэстилиэт. Биһи правоохранительный органнарбыт бары бэстилиэттээхтэр батта. Сүөдүк ыталлар гынан баран үчүгэйдик дьарыктаабаттар. Ээ. Кыратык сыыһа ыталлар. Мин холоро Понишева СК биһиэхэ оннук ыттарбаттар. Бэйэтини барытын как положено үөрэтэллэр. Манна бу пневматиканан ити сотрудниктар кэлэллэр, элбэх киһи дьарыктаналлар, будущий сотрудниктар, оҕолор, им бааллар, молодежь. Барыларын үөрэтэбит. Бэстилиэтинэй тарга. Сытааран, олорааран, ити хаамыы ыарахан туохтар. Көрүҥнэрдэ. Ол аата ким баҕалаах кэлбити барытын дьарыктыыгыт? Барыларын дьарыктыыбыт. Конечно, не бесплатно. Договор түһэрсэллэр. Оҕолорун кытта, туохтарын кытта как Ото саата сэбиргэлэ суох киһи кэлиэн сөптүү? Кэлэр. Аренда биэрэбит. Барыта. Сейчас сып кэлэн иһин. Холобура хас буоларый? Холобур мин хаҥа кэлэбин бу ытыылаан көрүөхпүн баҕарабын Икки чаас сытар булаттарына үс мөһөх. Бинтиэпкэннэн дуу? Да, барыта. Сүө бэстилиэт бу маннык бу көрүнэр бэстилиэттэрин 300 тыһыынчалаахтар. Бу манныктары биэрэбит. Тохтору. Спортивный буолай бу. Так, изготавливаемся лежа. Бу упордан аттарга үөртэбит, кулаакка ууран туран. Манныгы таттарына үчүгэйдик ыталлар. Бу маннык ытыахтаахтар дьиҥинэн. Бары ити сүүрэн, сүүрэн бараллар батта. Дьиэлэрэ массыына тойон тахсаллар да дьэ аҥаар илиилэринэн спортсменнар ытыалаан бараллар. Барыта сымыйа. Сирэ турдуу тура, ана турааран хадьа иккилиинэн таргытын көрдөрүн. Иккилиинэн ытарбытын сө. Ол биир орто халыма киһитэ илиитэ күүстээх буолан се инник ытар. А сүүрэн тахсан баран иккилиинэн ытарбытын сө. Чэ, спасибо ларын. Хамсаабат дии. Ээ, хамнаабат буолуо. Ким барыта ытар? Оттон бу таһырдьа маннык эчилэр буоллахтарына дьиэҕэ эмиэ тиир баар. Бу хайын ыталлар. Сайын манна сылдьаллар. Уонна тиир баар, манна орто уонна онно билигин киирэхпит. Ол иннинэ Бу отурдаата буолбута Хунтаатар геройдара. Бу киһи туһунан коротко муну түһэтэххэ, кэпсээтэххэ көрүнэрэ. Бастаан снайпердаабыта эмиэ хөп, онтон пулеметчик буолар. Хлопков бастаан пулеметчик, оттон снайпер буолар. Снайпер учета барыта бар, көр 200-тэн тахса киһини. А пулеметын кини учета суох. Ол иһин баччааҥҥа да герой буолбакка сылдьар киһи. Бу биир күн прорыв буолбутугар историятын аахтаххытына на левом фланге прорыв буолбутугар 13 контратаканы тохтоппут киһи. Контратакка ол аата как минимум уончалыы киһи хаалар. Ото аан таһарын эрэ 130 киһини хаалларар. Пулеметинэн дии. Пулеметынан. Оннук киһини геройга тигэн түһэрбэттэр. Түһэрэ сатыыллар да кыайбаттар. Ол аата ол хуттан таһардахха бес сүтсө киһи киһини. Ээ, элбэх буолла. Өссө элбэх буолла. Охлопков курдук, Кульбединов курдук төһөлөөх киһини аахпатахтар. Оҕонньоттор вообще кыһамматахты дьоннор. Манна улахан күрэхтэһии буолбута. Финансированиетын барыта Сунтаар улууһа бу министерство гарант тугунан барбыта. Клуб төһө киһилээҕий? Клубкут? Клубпут отуттан тахса киһи, который постоянно биһи барыларын ылан испэппит. Биһиэннэрэ в основном бары мастера спорта, КМС, первый разряд. Ону член булаарара бары дьонно маастар була сатыыллар. Вот где. А так, без за количество не гоняемся. Бу киһи холору учредитель, бу киһи, Валерий Ставич. Бэйэтэ сатаан ыппат. Иккис эрэрээттэх. Бүттэ. Но зато кини тустуук. Республика хас да төгүллээх чемпиона, призера гираҕа, штангаҕа. Спортсмен был. Ветеран спорта. А ветеран спорта. Вот. Бу киһи улаана көр, эмиэ хатаан ыппат. Иккис эрдээтин нэһиилэ толорбута. Но башка. Электроникабытын батын кини тохтуур, оҥорор. Кини тоһо кырахтыы буолбат. Иһдьи киирэбит. Дьэрэ, билигин былааннаттан Аял Васильевич Захаров диэн бу кулууп чилиэнэ буоллаҕына хайдах эрчиллэллэрин көрдөрүөҕэ. Оттон манна биллэн бу чилиэни биллэн турар төрүттээбит уонна саҕалаабыт киһинэн Иван Маркович буолар. Дьэрэ. Бу упражнение аата белка ПС диэн. Бу маннык германскай Вальтер диэн газобаллонный хааннан ытабыт. Пневматика. Онно бастаан уон мишени с колена ытабыт. Онно маннык валигы туттабыт. Валикка олорон баран оннукканан с колена ытабыт уонна. Вот онно бэриллэр икки мүнүүтэ. Онно успейдаан ылан пулькаҕын ыытаҕын. Уонна очередынан маннык ытан Көрүҥ эрэ бу пуулатын манна угаллар эбит. Бу специально маннык оҥостобут. Бириэмэҕин ыыппаккына түргэнник успейдиэх. Икки мүнүүтэ иһигэр уонна ытах суохтаах. Ээ диэ. Да. Биир ытыгар примерно 11-12 күндэ барарда. Онтон хытан эрэн ытабыт эмиэ. Итинник же упражнение. Хытан онно көҥүллэнэр маннык бу тугу туттабыт, ремень туттабыт. Ол ремеҥҥэ маннык Эй. ууран бараҥын дьэ. Эмиэ итинник же хытан маннык ылан иитэҕин. Ол алларааҥҥы белкалары уон штуканы очередынан ытыалыыгын. Вот уже ыттыҥ, бириэмэҥ барда. Эмиэ ылан уган иһэҕин. Итинник гына успейдаан уонна тохсуохтаах. Онно уктуҥ. Пыс диэн тугай? Белка Пыс диэн бу упражнениетын аата. Тугунан ытыллар ба, газобаллоннай бу ол иһин оннук аата. Уонна бүтэһигэ буоллаҕына туран эрэн ытабыт. Ол туран эрэн ытарга уже эримиэн көҥүллэммэ. Ол иһин эримиэнбитин устабыт. Уонна оннук туран эрэн эмиэ ити упражнение ыллыбыт, кыбытын уктубут. Уонна үөһээ мишеннэри уон мишени эмиэ ытыалыыбыт. Манна 2 мүнүүт 30 секунда бэриллэр. Ол аата үс туох үс туохха тураҥҥыт Отут ити белканы табыахтаах. Аа, ол иһин белка диэн дии. 300 очко. Иккис разрядка 225 ылаллар ветераннар. Мастер спорта 248. Онно маннык гына гына дьэ биһи дьарыктанабыт. Иккили мүнүүтэ ытата туран иһэҕин, онтон оҥостоҕун эмиэ. Эмиэ оҥостоҕун икки аҥаар мүнүүтэ таҕан бүтэһигэ. Бу барыта Иван Маркович бэйэтэ толкуйдаабыт кини автор. Маны специальнай баран Россия баран харыстаан бу упражнениялары билигин Россияҕа дьарыктана сылдьаллар. Үрдээх тэнийэн эрэр. Олимпийскай вид буотах, национальнай видтэр. Онон Иван Маркович олохтообут упражнениялара буолаллар. Бу. Уонна куропатка диэн баар, уонна бу белка диэн. Куропаткаҕа хайдаҕай эмиэнник? Куропатканы ол эти электронные табыт. Только онно маннык буотах, а бу именно бу тугуна переломканна. Эми интересное упражнение. Бастаан маны кыттаҕын ол 5 метр сүүрээбит. Сүүрбэ 5 метр обратно кэлэбит. Маныка бу электронный тугу табыт. Мишени. Табыаххар дылы. Бу жута да? Были пулята хуох бу манна. Ини табыаххар дылы ытаҕын. Таптаххына төттөрү бараҕын уран бараҥ. Сүүрбэ 5 метр сүүрэҕин. Сүүрбэ 5 метр обратно кэлэҕин. Сүүрэн кэлэн баран аны туран табыахтааххын. Ээ. Вот. Итинник. Туран эмиэ ытыалаан ким түргэнник таппыт ол кыайар. Биэстиитэ. Онно бэйэтэ умайан. Или куропатка диэн упражнение. Биэстэ. Биэстэ табыахтааххын дуу, биэстэ даҕаны дуу? Ото биэстэ таптаххын онно лампочка умайан иһэр. Ээ. Кыһыл лампа көҕөрөн иһэр. Аа, сөп сөп. Биэстэ табыахтаах. Ну, туох курдук? Биатлонообразный. Ээ, төп өйдөөтүм. Биатлон курдук. Сүүрэн Эмиэ кэлэн баран. интэриэһинэй упражнение. Эмиэ Иван Маркович толкуйдаабыт. Урут хайыһарынан эмиэ бара-баралар ыталлар этэ дии. Оннук курдук. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр. Туран эрэ дии. Ол хайаҕаска түһүрэхтээхпин. Таппатаххына кыһыл умайар. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр билигин холунан көрөн. Төһө сүдүгүтэр хатаан ыппыт. Таптым да. Хайда. Үчүгэй үчүгэйдик түһэрэр эбиппит да. Э, биэстэ, биэстэ. Э, ол биэс. Аһары өр көҥүлүм баҕата. Илиим, илиим хамсыыр. Ок! Чэ, хүйтүм. Бинтепкети шүйбэри. Дьэ бүгүн оттон бинтепкинен ытыалаан көрөн бараммыт. Өлүөхүмэ уола Александр Анатольевич Аллахинов диэн билигин бэстилиэтинэн хайдах ытар туһунан кэпсиэҕэ уонна оттон бу спорт көрүҥүн курдук эмиэ арыйан биэриэҕэ дьэрэ. Так, дорооболорум. Мин Александр Анатольевич диэммин, Аллахинов Өлүөхүмэ оройуона Абаҕа нэһилиэнньэттэн төрүттээхпин. Бу пулевой спорт туһунан кэпсиэм биири хантан кэлбитин. Вообще күрэхтэһиигэ туох тыһыынча 896 сыллаахха бастакы Олимпийскай оонньуу буолбута, современные. Ол основоположнига Бу барон Пьер де Кубельтер диэн. Бу туох Олимпийские кольца, пистолет, мишень барыта связаны. Бу киһи буоллаҕына древнегреческай олимпийскай оонньууну аныгылыы современный оҥорбута. Ол онно кини бу полевой вид спорта киллэрбитэ. Бу бэйэн оҥостубутун да? Бу бэйэн оҥостубутун. Маннык Чубай. Икки пистолет аналлаах. Бу мишене. Мишень номер 9, ПП 10 метров. Урукку ДОСААФ СССР диэн. Лар Матович Гурьев бэйэтэ айбыт туга баар эмиэ көрүҥэ пистолекка бэргэн диэн. Маннык электроннай мишень ытаҕын. Туохха так үс үстэ таҕын үс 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 сырыы буолла дии. Аны үс секунда бэриллэр. Бастакы биэстэ тарга. Үс эрэ күндэ да? Үс. Биирдии тыга үс күндэ. Аха. Биирдии тыга үс күндэ Да, биирдии тыга үс секунда бэриллэр. Түргэн ыйыппаттал. Бу анна бу туох Ыттыҥ, иттиҥ үс секунда бар Бу иитэбит. Допустим, бэлэмнэнин диэби курдук аны команда берилер биһиэнэ атын. Компьютеринэн маннык көтөҕөөн. Онтон кыһыл уот умайда даҕаны сразу үс секунда көтөҕөм көтөххохтаах. Онтон эми иитэҕин. А, көҥүлгэр үс секунда берилер булаар. Да, көҥүлгэр үс секунда берилер. Үс секунда иһигэр ытык А, сөп сөп. Туох пистолет, туох диэн. Элита снайперов ытар көрүҥнэрэ. Ээ, алхаамай. Сааттан атын. Хаамай мастердар диэн. Хаамай мастердар диэби курдук маннык Так, онно бу кыратык пистолет туһунан кэпсиэм. Ижевский завод Россия урут СССР саҕана айыл айыллыбыппа. Массата Килограмм 200. Биир киилэ 200 грамм. Ыйааһынна кыра. Ол ытаргар эмиэ хайыыр били ыйааһына эмиэ Кыҥа мал ыта куохтаах. Үс секунда иһигэр. Хоп. Уһуна 420 миллиметр, 425 высотата үрдүгэ туох уһанта сантиметр, онно 4-5 миллиметр сантиметр туох кэтиттээх. Бэйэтэ туох нарез, нарез туга ствола 48 сантиметр бэйэтэ бу ствола. Бу маннык туспа. Пружиннай туох иитиитэ пружиннай халгынын бэйэтэ киллэрэ. Резервуарга Онтон иитэн баран ииттибит. Оны аны кымман ытабыт. Дьоннор так үчүгэй үчүгэй пистолет только биһиэнэ бу российскай. Омук киэнэ аныгы. Ол газобаллонный буолар. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр аны билигин газовай пистолети көрөбүт да. Аха. Ол курдук бу республика хас да төгүллээх призера, чемпиона Сергей Мандаров кэпсиэҕэ. Бу германскай пистолеттер. Олох үчүгэй. Сыына бөҕө буолла. 300 буолар. Ааты булду. Баллондай. Ити баллоны иитиллэр тугун көрдөр ити буонан. Ити. Онон ол зарядын көрөҕүн көххө метр. Көххө сылдьар буоллаҕына биирдэ ытаҕын диye. Иитиллэри. Иитиллэри таманна кылышты. Так туттарга үчүгэй кучная бирон кана. Тимири чэпчэки курдук да? Яғни чэпчэки. Оннар атаҕа. Би отечественный да чэпчэки курдук да? Э, да. Аннынан көрөр. Ук. Когда чувствительный баабит А? Чувствительный баабит. Ахара хаңа тардан истахтан үтәребит. Дьэ оттон бу тир уонна патриот кулууп сынньанар хирэ. Аны кэлэн оттон туох баар дьэ кыайыылара, хотуулара, кубоктара манна дьэндэйэн тураллар. Дьэ ону Иван Маркович кэпсиир. Бу кулууп республика кайбыт кубоктара тураллар, команда. Онно бириистэрэ убаһалар, им буолаллар. 105 онну тыһыынча улахан спонсордар биэрэллэр. Бу буллаана мин туохтарым. Бу көмүс мүһэ диэн за развитие полевой стрельбы улахан награда. Лично мое. Бу буллаана көр бу федерация биэрбиттэр. Лучшая федерация года диэн. Кэнник наградалар элбэхтэр. Самое главное достижение клуб кэнэ биһиэхэ манна Россия чемпионнара призердара бааллар. Холобура ити Таатта кыыһа эмиэ директна сылдьыбыта Россия баран иккис место буолта. Отборга Олимпиадаҕа ну ылбатахтара, потому что эриэннэр эппиттэрэ нет опыта международных соревнований. Все ладно, следующая Олимпиада за нами диэбитим бүттэ. Мөккүһэ, охсуһа, тиһэ дьонно куду барбатахпыт. Мин үс уолум Россия бараннар ытыыга команданан үһүс место буолбуттара. Бастаабыттара, ону балыйбыттара, үнэн үһүс места түһэрээспиттэрэ. Мин ыалдьа булан барбатаҕым. Ну ничего, айдаарсыбаппыт, хайааппыт. Оннук же бу уолаттар эмиэ түһэрэ атыахтара, айас кыһамматтар. Кыдыыппаттар. Ынырык улахан дьоннор, ынырык спокойно дьоннор. Кырбаатахан да туран биэрэр дьоннор. Киэҥ көҕүстээх дьоннор. Айдиаста. Ол иһин оннук дьоннор дьарыктыыбыт, специально дьарыктыыбыт. Потому что ити көрбүт уолаттарга почти бары маастардар. Буолаары туран маастардар. Северо-Кавказскай военный округу бу халайбыт киһи. Ону тон туоһулар бааллар. Манна биһи юбилейгар иин көрүстэхпитинэ бары командирдар эптиэ. Бу кини Саха Республикатын командирдарын түмэр кыахтаах киһи. Кини онно офицердар хэптиэ, ну, младший офицер, старший офицер един. Генераллар, полковниктар ыһыахтарын тэрийэн турар. Саха сиригэр манна бу армияттан кэлээт, онон ити хамсааһыны тэрийэн турар кини. Аҥаардас саппыһырдары, генераллары мунньан биһиги була кииргэ сыал ыттарабыт. Ону мин бу этэргэ адъютаным диир миигин онон оттон хайдах гыныаххыный көмө курдук батыга дьыбын тие. Ононтон ол ити традиция Дьокуускай куоракка бу хаҕаламмыта. Бу патриотическай иитиигэ дьэ бу республикаҕа маннык хамсааһыны бу саҕалаабыт киһи. Манна ханнык да суох. Ол кэнниттэн дьэ бу кини көҕүлээн ото биһи көмөлөһөр буоллахпыт дьэ бу министерство спорта диэн бу өйдөөн, бу кини этиитин өйдөөн, билин республиканский программа оҥоһулунна. Бу программа киирэн, бу сыана, сыал ытааһына, бу булдьанан, пневматиканан даҕаны ытааһыҥҥа билин республиканскай программа оҥоһуллан үбүлэнэн сыл аайы күрэхтэһиилэр буолаллар. Иван Марковичка оттон биһи махтанабыт. Аамай кылаан махтал буоллун. Уонна оттон кырдьык улаханы бу спорт көрүҥэр уопсайынан улахан кылаатын иһин махталбытын тиэрдэбит. Республика дьонун сэргэтин аатыттан. Уонна оттон маннык үүнэ турдуннар була. Чемпионнар үүнэ турдуннар, эн дьарыккынан дьарыктана турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон көрөөччүлэргэ этэбит, күндү көрөөччүлэр, эһи маннык Иван Маркович курдук ытык кырдьаҕастары эр бэртэрин билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналбар эр бэрдэ диэни булуҥ уонна суруйуҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Аныскы биэригэ көрсөххө диэри.